Ɛ nɛr malä kɛ nhiam bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn video bä nyuak yɛ kɛɛlɛ, video mɛ, gua̱a̱th mi ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n, riɛk ɛmɛ, nɛmɛnɛ Pal Loc ɛn video nɛn jɛn ɛmɔni. Ala market ɛn te rɛy wec kä Pal Loc, rɛy wec kä South Sudan. Jɛn ci waŋni. Kuackɛ mɛn waŋɛ, ɛnɔ, jɛn cualɛ Thuk Jɔw market kä Pal Loc, kä Melut County, kä Upper Nile State. Wa mɛn tuɔɔk ɣöö bi thuk bɛ waŋ kuackɛ luɔtdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ thil ram ŋäc mɛn dan tuɔɔk. Duundɛ ɣöö cɛ market cɛ jɛ yar kɛɛliw ɛn market mɔ. Cärɛ tɛt yɛn ɛn cärɛ mi ɛ jiɔm dɔ̱ŋ cärɛ kɛ jiɔm, kiɛ mi tɛm mi tuɔɔk ni jɛn, but kä duɔ̱ɔ̱p dan guic kɔn ɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɔɔcɛ gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ jiɔm mi tuɔɔk mɛnɛ, thil mi rɔ̱diɛn mi tuɔɔk ɛ jiɔm ni jɛn. Ɛn ta̱a̱ dan ɛn ci mac ɛmɛ cɛ duap kɛ jɛ waŋ ɛ duel, waŋ ɛ thukni kodi ɛn ɛn gua̱th mɔn tɛ lua̱k kɛ kuak kä cakɛ lua̱ŋ kɛ mi lua̱k kɛ kɛn kuak. So jɛn dan ci tuɔɔk rɛy wec ca kä Pal Loc kä Melut County dɔ̱ŋ tëë ni ti ŋuan dɔ̱ŋ jekɛ jɛ online kuackɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ ɛŋu mi ci tuɔɔk ɔ. Ɛnɔ, thil ram ŋäcɛ. Duundɛ ɣöö jɛn ɛn dan ɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Nɔmɔ mi ci waŋ ɔni ɛ Pal Loc. Ɛnɔ kä Melut. Diɔ jɛ mi ŋäci Melut, Melut County. Ɛnɔ, jɛn gua̱a̱th dan ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɛ thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Ɛn Melut County jɛn tëë piny Greater Upper Nile. Ɛnɔ, Greater Upper Nile State. Ɛnɔ, bi ŋa̱c inɔnɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan tëë thi̱n. Ɛnɔ, kä Pal Loc. So nɛmɛni ɛ jɛn Pal Loc jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk riɛk ɛmɛ thi̱n di ɛn wi̱i̱ nɛn kä jɛn video mɛ kɛ ta̱a̱ dan ɛn lɛ riɛk ɛmɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ go̱o̱ri jɛn ɣöö bi lɛr bi ka liŋ i̱ tin ba nööŋ gua̱a̱th mɛ go̱o̱ri jɛn ɣöö ji̱n der subscribe kiɛ der jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn, ɛni, banɛ tekɛ mal. Bye bye, banɛ jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn. Bɛ te mal.